Chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu enge ka Hlim Chhan i Hria ti kan ngai thladon ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia sam number za somthum le pasari changa le changruk thu hi lo ngai thlale masa ila o Jerusalem ka thei ngil che chuan ka kut ding lam hian athil thiam hi thei ngil vero se ka hriat reng lo che chuan ka le hi ka danga betlat ro se ka hlim na ber aya Jerusalem ka du zok lo chuan lal panathu malsom ro se amen helaya hian saltang babylon rama saltang te jingami ina asoi ni in alanga saltang te hla ani mirama hriom takinan oma chuta chuan ahlim na ber chu lalpa khopui Jerusalem le achunga lalpa biak buk ningei in alanga chuwang chuan ahlim na ber aya Jerusalem adu zok thu asoya chumi omzia chu Jerusalem aya lo Hlim Chhan dang alo neyani po in chung ai chuan kalei hi kadanga bet sela ka kuding lam hian athil thiam po thengil ro se ahanti a lalpa le akhopui pathian biak buk thiang lim omna aya ngainat le hlimpui zok ani chuan chungzong zong chu thengil veka chan veka lalpa ahlim na masabera kha hlimpui le adu thu asweina angin angai theiani tum khat chu ko ran chung kwa tlo chuk tura ka kalna a ko ran in tin home visita ka veiwa nalama mi thai pitar kumsum sari borvel atupa kumsom vel minena khosa hi katlo a atira chuan ka khongai dewa pathian zara ele in ero chu an ngei bik lem lova kanti ti a apasalina boral sandan te afa te pasal neya an chu dan te upat lama atupa nen khohar taka an om thin laya pathian zara afa ten pasal tur an muve alom ziate mei thai fa ma ni selap amak patela chu zulerui the thil tingai lo ko ran bel tlat mi an ni awanga alom thu te asoya an pi tuwa an hrisel that thu te asoi siam siama ama la chu ahlimin athu sei chu aphur sar mai boxia atira ka khongai viauna in ahlim Chhan chu engdang ni lovin kan mamo ngei lovin lalpan min siama katupa nen hian lalpa nen mi pathum he ina hen kan chenga kan hlim ve emani ahanti chuan kathin lunga khoi khop maya ko turuta hle zo kani karil ru chuan o kapi harsate in omma ula in nun hi khopui mi hausa le khosa thei zok te tan chuan an o ngoi turani himole ti hi karil ru alien emani lapho tu chuan enge ka Hlim Chhan mi zo chuan Krista katana thi chu atia omzong zong an ral hun puwa omreng tur lalpa a mi alom tlat chuan re thei na te bor som na te po in an lom na achu thei tak tak lo ani lalpa ro pui ro se mizo gospel singer jinga kadu ber pol ruat diki changte in natna khir takawanga adam lo laya athi ma loka hospital khuma mittuinen mangai pathianani chatuan nuna kong hong tu chu mangai pathianani khovel dam na nun hlan chu kan sul zong thai bo turin mangai berahlan mangai pathianani ti hla mittuine na hlim taka asak lai kha kami thla hian a cham thina he devotion ka bot sai don po hian ka han zong nia la a music video pa ngai zok ka mu a ka han en le a ka thin lunga hian thu asoi thar le mai mi hilal pa a alom phot chuan thina hlim kor roma po lom na mitui alo luang thei china
chu ani khovelina pek angin ka pek lo che uti ya pathian thlamuan na lalpa thatna mi ina achan thin chu lalpa ro pui ro se tukina hian enge kan hlim chan ni veta ang o chena in nuam tak kan nei te hi ani theyangem le kan lir thei changkang te kan din mun le kan ni na sang tak tak te hi kan hlim chan ani theyangem kan promotion mu te hi kan hlim chan ani theyangem heng te hi kan hlim na bel cha tu atan chuan a thaveka ama ero chu ring tu chu lalpa a alomin a hlim turani a lalpa hi kan hlim chan lian berle pui berni se ti hi avandu em randol di cleveland a khan he thu hi alo soya pathian ngil ne na te a that na te a hruai na te a enkol na te a mangai na te a khongai na te misual pom tlak lo khopa trong le cheng ning po yai hau lawa pom zel theyani na te azza ngai na te ni thar du ong tak misual te min han pek zel thina wang te hianin lom thu soi tur kan ni a lom thu soi thin ro ti in alo soya adikin avan poimo te lul em ihlim lo na chan tur izon chuan mi then khat huat tur ingai to chokanga ingai dam to te po iril ruwa huat na aron thar le thei thina ni chuwang chuan tun ma kha chu aliam to a tuna hian ihlim chan tur jok hi ngai to la ral le mai thin khovel thila nilo ral ve lo tur chatuan mi lalpa a hian lom la ihlim chan mi in anzo che chuan ka hlim chan chumo kalalpa hiani ka zai chan po lali suani ti in chan the tum tlatla chu I tharau nun le ekam chuak tharau du zonga soi zoi na poimo tak spiritual exercise lulutuk ani don ani voina hian ihlim lo chan lamingai tu chuan thingnuna hian lung oilo na tur hlir hi a om thin amai ro chu ihlim chan ingai tu don chuan lalpa lam thirang che ani chuan voi khat ma aphat san ngai lo che a arin om lo san ngai lo che a irin om lo san chung po in a iai ngai lo che chutiang ang mangai na chu mi hringin an pe chok thelo ama lalpa chu hian a theya chuwang chuan ihlim chan tur chu lalpa hi lo ni zel ro se lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungdung ber min mangai tu tukina hian devotion poimo takmai enge ka hlim chan I hria em ti in ithu cha kan puang chok le ta lalpa nangma ring tu te hian hlim chan tur thuruk poimo tak kan neya chu nangma hi ani kan tan irin oma I nget thina min phat san ngai lo kan laka that chu I thul ngai lo wena hian kan lo me kan hlim chan dik tak lo ni zela khove lungai na le mang an na le mitui tlak na kara hian phuri tam takina min del chau thin na khovela hian kan hlim chan chu nangma lo ni tlatla chuai ve ngai lo Krista hi kan lom na lo ni zel sela chu tiang tur chuan he thu cha ngai thatu te hilal pa tukina hian atharin mal so mang che I mingin du sak na kahla na heng himin chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan mal som cheu cheu ro se nilen num le vekule